ko himen ko para bayit kautray Jesus Christ. Kadba ngidang jan bat ke jingra ke Christmas. Ujisu ula jan bat ngi minda. Ula jan bat ngi omden marba udang jingai nangi. Kadba ngidang trang iawu unsawan jan bat ngi. But syakitu ki bebriyu ki bangdon jingang nud bat ke jing trang bat ke jing kwa ban yo pediang yau jisu unang sa jingai naki. Haba kis na mingi kila trang ban yo i ya ujisu kila job ya ke jing jingai barra. Kila job ya ka keri nongwe jongki bandu wan sya utrai ka jingkwa bat ka jingtrang jongi ka penyajan yangi badutrai ngiyusngo na ka gospel haba ka maria teisuti kala pediyang ya ujisu ha ka jingem changa kala kongo ya utrai haba kala nget ya ka ten utrai kala jan badu jisu bat kadba kala jan badu jisu na ka kende na ka teisoti nonggendong ya ka ba ongdon batip baditu yaka kalastang ban kerlalong ka teisoti bala kerku na ka jinglong teisoti ba kalastang banlong ka kende bala kerku kaya ka jingai banlong kende suda sya ka kende bala kerku na uburiyu suda Shaka jinglong uburiyu balakerku. Katno ka jingai. Banpoy shaka ne ka jinglong. Banpoy shaka ne ka kerdan. Namarang yusno naka shindur jangka Elizabeth hi bakala ang pilong kinde balakerku napadengi kinde. Teka jingkili kalong. Katno ka jingai. Katno ka jingjingai. Banlong kinde balakerku. Banlong uberiu balakerku. Lese don bun ge beriu. Basa jingai nakane ka kerdan. Bun ge beriu ki jid bansa jingai nakane ka kerdan banlong ki balakerku. Don bun gi kun samla jangene ka juk kaba menda. Haba ubla yu kot ye ki banlong ki balakerku. Ki jid bansa jingai nakane ka jinglong balakerku. Don bun gi longgupa. Walada haba ubla yu kot ye ki banlong ki balakerku napaden ki kinde baro. Napaden ki remba baro. Napaden ki lo samla baro. Ki jid banlong ki beriu ba kinde suda, kinde marwe, kinde batilli, shinrang batilli, kalam kaneka jinglong balakerku. Kaya ka jingko jang uble yanga badiapi. Bangide banlong uburiyu balakerku napadeng ki beriu baro. Ngide banlong kinde balakerku napadengi kinde baro. Ngide banlong kinna balakerku napadengi kinna baro. Henry ka perte ka ong. Sa jingai nakane ka jinglong balakerku. Kamindoy ayuban nakane ka jinglong balakerku. Pinban kijid ban kat kinde suda. Shinrang suda. Remba suda. Kalam kane ka dakashin janga jingkarku. Kunno ka mariyate suti ka kerlalong ka kende balakerku napadengi kende. Kunno u Joseph bakoy ula kerlalong u ramba u balakerku napadengi para remba baro. Kunno bongi rikoy kila kerlalong ki balakerke kerku bad ke kende balakerku bad shinrang balakerku napadeng bon jai ki kinde bad shinrang ka Elizabeth ka ay jubab
kumno ka Maria teisoti kala kilalong ka kinde bala kerku na padengi kinde. Ka jubab jong ka Elizabeth kalong na marba pilangit iya kaktino try. Ka Maria teisoti kalangit iya kaktino try. Kalapediang iya kaktino try. Haba u angel ula wanra iya kakubor baba. Yaga jimpan pana u angel kalalong shisha ba seiso hake jingim jonga Maria teisoti na marba kaktino bele ka ang kalangit iya kaktino try bakan sa urlong da shisha. Ko himmen ko para mankas ni pediang iya kaktino try. Manga yukirish bakuit ni pediang iya kaktino try. Ni yosno iya kaktino try. Lese, kiba yosno ya kaktino try, kiba snap ya kaktino try, lese kiba shashkor ya kaktino try, kimju pidiang ya kaktino try. Kideben pidiang kumno ya kaktino try. Haba man ka por kaktino try kala puleshani, ne mang ni pule lajong, haka yinga sem jongi, haka barshim ya ka Bible, kaya ka badeben jia hangi. Katasin ni pule ya kaktino try ni deban ngit ya kabalato ha kaktin kan urlong shisha ha gajingim jongi kane kalong galat kalandi banlong ki kinde balakarku banlong ki kinna balakarku banlong ki remba balakarku banlong ki samla balakarku ni don kam ya kane ka jinglong ha gajingim jongi ni deban ngit bad pediang ya kaktino try. Ngideben ngit bad ngideben pediang ya kaktino try bahkan urlong haka jingim jongi. Bunsin ngisus ngap ya kaktino try kumpang ngis ngap ya ka kubor haka TV. Lese ngis ngap ya kaktino try kumbang ngap ya ki kimmen ki para ne ki paralo ki kran khana badni namar ngimju pedian ya kaba ki kran ngimju nge bonsin nge ba ngis ngap ya ki shuban biria yalade lese ban lekmen ba padang jogi ni kran bon ki ktin ngis ngap ru ya ki ve tendeng don ki ktin ka ba pen gamen yangi Don giktin ke ba pendom kai yangi, don giktin ke ba pellarain yangi, don giktin ke ba pendo jingkerman yangi, don giktin ke ba pensausi yangi, ke ba penja umat yangi. Te haka keren ke kana bat ki paralog, habang yusno giktin bala keren, ngi don born jai ki reaction. Kenre giktin ubeleka on, lada ngis ngap ye giktin utrai, Daka jingit, bahkan urlong shisha haka jingim jangi, ngin kerlalong ke bala kerku. Kane kalong ke jinglong janga Maria teisoti. Banlong ki Kristan ki bajanai. Banlong ki Katolik ki bajanai. Banlong ki Katolik ba kerku ya kiwai. Ngidon kam ya kane ke jinglong haka jingim jangi. Haka ne ka ayong ka bakuit, minta utrayu kot uweri ni wei pa iwei. Balong kiba pediang ya kaktin, kiba pediang ya kaktin kaba mod, kiba pediang ya ujisu. Kalam ujisu ngimla balong kiba la kerku. Kalam ka jingim badu ujisu Kris ngimla balong ki kerku, hapadengi kinte, hapadengi shinra. Lada manga badmapi, ngiko balong kiba la kerku ya kibai, tang kawai ka lindi ngidon. Pediang ya ujisu. Kaktin bala longdo longsnam pa syong sahabat ni. Bat ka Maria teisoti kalong ganuksa ya kane. Buon giriku uy kilong ginuksa ya kane. Ujoso bakuit ulong kanuksa ya kane kumno kilapediang. Kilapediang da kabangit ba ya kabangi snap ya kabangi yosngo kan urlong shisha hakajingim. Ay kaktin kanang urlong haka jingim jongi. Kadbapi snap iya nga, duway haka mensiyam. Iya ka bang snap, iya ka bang shashkor, kan urlong shisha haka jingim mensiyam. Bangan long
kende balakerku na padengi kende. Bangalong o shinrang o bakerku na padeng ki shinrang. Bangalong o bakerku hapadengi kende. Bahapadengi kina. Bangalong shisha kajingkerku yakiwai. Potrai Jisu kerku kerdo yangi. Penkrai yangi. Hikai yangi. Bangindup pediang yakatin. Bangingait yakanektin. Bangingait bakan urlong shisha hakajingim. Minta kasni hakane kelikmat. Ay kaktin jome kan urlong shisha hakajingim janga. Haki gasem janga. Hakamet kapar janga. Hakamen siem janga. Bangindup long balakerku. Enyaro ya utrai Jesu Christ.